Horas ma di hita saluhutna, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pardenggan basa jala parasi roha na sumurung, mauliate husomba rohanami tu Ho di sude asi dohot holong ni roham sahat tu partingkian on. Nuaeng naeng tangihononnami ma hatam, marsaringar ma i di tongatonganami. Sai sesa ma angka dosa pangalaosionnami holan mangasahon Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Hata ni Debata di hita di bagasan tingki on i ma na tarsurat sian buku Psalmen bindu 23 ayat 1 sahat tu 6, songon on ma didok disi. Ende sian si David. Jahowa do siparmahan ahu, ndang tagamon hurangan ahu. Dipatongon do ahu tu jampalan angka na lomak, ditogutogu do ahu di lambung aek hasonangan. Dipasabam do rohangku, ditogu do ahu di dalan hatigoran, ala ni goarna i. Ai nang pe mardalan ahu di rura linggoman ni hamatean, ndang huhabiari parmaraan, ai Ho do mandongani ahu, tungkotmu dohot batahim mangapuli ahu. Ho do manutup meja di jolongku maradophon angka musungku, dimiahi Ho do ulungku, suksuk do panginumanki. Tongon tahe denggan basa dohot asi ni roha mangihutihut ahu saleleng ahu mangolu, jala dung mulak ahu masuhanku ma bagas ni Jahowa salelenglelengna. Olat ni do sahatna. Topik ni hata ni Tuhan on, Jahowa do parmahan na denggan. Huria ni Tuhanta, ia Psalmen bindu 23 on, i ma sada sian ende ni si David na marisihon panarihonon ni Jahowa, jala pangaramotion ni Jahowa di ngoluna. Jala digombarhon do parsaoranna dohot Jahowa songon sada parmahan maradophon na pinarmahanna. Jala marhite endena on boi do tangkas idaonta songon dia las ni roha ni si David di ngoluna ro di pangkirimonna. Si David i ma anak siampudan ni si Isai, pardaging na metmet jala marniang. Sahalak parmahan do ibana na marmahani birubiru ni amana. Sai borhat do ibana mamboan angka birubiru ni amana i tu inganan panjampalan. Asa marjampal angka birubiru i disi jala ditogu do i muse tu aek na tio, asa sombu uas ni angka birubiru i. Sai dijagai do birubiru i sian angka babiat na naeng paserakhon dohot mambondut. Sai dihabengethon si David do dirina gabe sada parmahan. Olo do ibana burju mamparateatehon na pinarmahanna i so tung adong na mambuat manang na mago nanggo sada sian punguan ni birubiru i. Jala huhut do ibana marende mardonganhon hasapina di na marmahani birubiru i. Huria ni Tuhanta, hombar tu ulaon i, dihatindangkon si David do di ayat 1 i, Jahowa do siparmahan ahu, ndang tagamon hurangan ahu. Ayat 1 on digombarhon si David do hadirion ni Jahowa gabe sada parmahan na marlapatan sada uluan na manguluhon ngoluna. Udut ni i, hata Jahowa siparmahan ahu martudutudu do i tu nampunasa manang kepemilikan. Molo Jahowa do siparmahan ahu marlapatan do i, Jahowa do nampuna ahu. Hadirion ni uluan na burju marroha jala nampunasa i ma na mangondihon na niuluanna, na so jadi tagamon hurangan manang aha. Hata ndang tagamon hurangan ahu ndang boi dilapati songon ngolu halak na mian di panggomgomion ni Jahowa na gabe marlobilobi ngoluna, gok sinamotna, gok haulionna, gok hasangaponna. Aha na di pingkiranna ingkon jadi, jala ingkon dapot do hombar jala guru tu dirina. Holan hagiot na di dirina disarihon Jahowa. Jala dibahen Jahowa gabe hapuason ni daging manang hahisaponna. Antong huria ni Tuhanta, unang ma sai taolani panarihonon ni Jahowa di ngolunta, i ma holan di parartaon, pangkat, hasangapon, manang sai hombar tu na itapingkiri jala na itasangkapi na ingkon saut. Ndang na maol Jahowa mambahen jolma i mamora, marpangkat jala manggohi sangkap dohot na sininta ni jolma. Alai ndang guru tu pangidoan ni jolma i Jahowa mangula. I do parasingan ni uluan sian na niuluhon. Molo Jahowa do gabe uluan, marlapatan ndang guru tu na niuluhonna i angka ulaonna, alai guru tu uluan i do na niuluhonna asa mamboan tu hangoluan. Alai dia do na didok ndang tagamon hurangan ahu? On do, na parjolo i ma di ayat 2 i, dipatongon do ahu tu jampalan angka na lomak, ditogutogu do ahu di lambung aek hasonangan. Hata jampalan na lomak jala inganan aek hasonangan, i ma na marlapatan inganan ulaon na mansai denggan, inganan hadameon, inganan hademakon, inganan na gok pasupasu na naeng diparsaulihon, adong jumpang hasadaon ni roha, sonang ni roha jala pingkiran. Ndang masa disi parsalisian, ulaon teroris, parbolatbolaton, parporangon, dohot ragam angka panusai dohot hajahaton. Inganan jampalan na lomak dohot aek hasonangan ndang boi dilapati holan taringot tu sipanganon manang siinumon. Alai dua inganan i, i ma inganan pangalapan gogo, hahipason, jala inganan paulak hosa loja. Songon i ma panarihonon ni Jahowa songon sada parmahan di angka jolma na pinarmahanna. Ndang tagamon gabe gale haporseaon, jala tubu panaritaon marnida na masa, alai jumpang do di jolma i angka las ni roha, gogo, dohot hisar ni ngolu. Na paduahon di ayat 3 i, dipasabam do rohangku, ditogu do ahu di dalan hatigoran, ala ni goarna i. Dison si David mangkatindangkon paboa na jumpang do di ibana roha na sabam, i ma roha na togu. Jala ndang adong disi roha na alangalang. Nang pe torop angka elaela ni sibolis marhitehite haulion dohot hasangapon ni portibi on, alai na so jadi ibana manadingkon inganan naung dipatongon Jahowa tu ibana ala ni i saluhutna. Alai lam tu toguna, lam sonang ibana di inganan panjampalan na dipatongon Jahowa i di ibana sian ragam na naeng dilehon sibolis i marhite angka elaelana. Porsea do ibana na so adong inganan na umsonang jala na umlomak sian na nilehon ni Jahowa Debata tu ibana. Molo nunga jumpang roha na sabam i, boi ma idaonta hatigoran i ala ni goarna. I ma goar ni Jahowa, marhite goar ni Jahowa do tarida hadirion, huaso dohot gogona, tung so adong hatudosan ni i di saluhut inganan dohot partingkian. Na patoluhon di ayat 4 i, ai nang pe mardalan ahu di rura linggoman ni hamatean, ndang huhabiari parmaraan, ai Ho do mandongani ahu, tungkotmu dohot batahim mangapuli ahu. Sai marsak do sibolis molo marsihohot hita di panggomgomion ni Jahowa Debata. Sai dilului sibolis do ragam dalan asa malua jolma i sian punguan ni birubiru ni Jahowa. Tu dia do hapatean ni jolma i molo dioloi jolma i hagiot dohot elaela ni sibolis? I ma tu hamatean. Sai marhaliang jala maotaot do sibolis laho mangalului dia do birubiru na gale. Jala na olo sai hatophatop diela marhite haulion ni portibi on, jala boi bonduton ni sibolis pangago i. Alai ala nunga dipasabam Jahowa roha ni si David dohot hita di angka jampalan dohot aek hasonangan i, ndang adong be sihabiaran di ngolu hasiangan on. Molo taparhatopot Jahowa do siparmahanta, marlapatan Jahowa do donganta laho mangadopi jala mandalani rura linggoman hamatean, jala ragam ni angka parmaraan na naeng dipamasa sibolis tu hita. Tungkot dohot batahi i ma gombaran panguluhonon ni Jahowa jala angka patik dohot hatana na naeng ita hangoluhon di ngolunta. Ndang na gabe boban hata manang patik ni Jahowa di angka na olo unduk di hatana, alai gabe gogo dohot apulapul jala gabe sinjatana laho mandalani ragam parngoluan na masa di hasiangan on. Marhite tungkot do parmahan mangalele jala mangalo angka babiat na naeng manegai punguan ni birubiru i, jala tungkot do hataridaan sada uluan na naeng sioloan. Na tolu i ma na gabe lapatan ni ndang tagamon hurangan au, nunga rade be sude jala ndang adong be siholsohonon jala sihabiaran di tingki sinuaeng dohot di ari na naeng ro. Jumpang ma partingkian na gok las ni roha dohot olopolop. Pola do digombarhon si David songon sada partingkian pesta hamonangan sian parporangan las ni rohana di panarihonon ni Jahowa di ngoluna, molo tabereng di ayat 5 i. Molo mulak do angka parporang, raja dohot sude pasukanna, na marporang mamboan hamonangan tu bangsona manang harajaonna, ditomutomu bangso i do nasida jala dipatupa do sada pesta bolon, pesta olopolop, jala sai diboan do angka jolma na sian bangso na talu i gabe hatoban di harajaon na monang i. Di pesta bolon i dipatupa do ragam sipanganon na mansai tabo. Pandohan dimiahi ho do ulungku, suksuk do panginumanki, i ma na marlapatan las ni roha manang olopolop na manggohi ngolu ni si David, naung godang do angka denggan basa dohot asi ni roha naung jinalo ni si David sian Jahowa. Ndang tarhabilangan jala ndang tarhasuhatan sude angka pasupasu dohot denggan basa ni Jahowa tu si David. Hata dimiahi dilapati do i tu na patotophon manang penetapan sasahalak na dipillit gabe sada raja manang gabe sada panggomgomi di sada luat manang bangso. Boi do muse dilapati i ma halak naung diparbadiai manang dikhususkan dengan tugas tertentu. Laos hata i di halak Israel boi do i dilapati songon tanda las ni roha jala hataridaan ni gok denggan basa dohot pasupasu naung dijalo sian Jahowa. Huria ni Tuhanta, ayat 6 i ma komitmen ni si David asa mian di bagas ni Jahowa salelenglelengna. Nunga ragam angka na denggan dohot pasupasu naung jinalo ni si David sian Jahowa parmahan i, jala mansai las situtu do rohana siala ni i saluhutna. Jala di las ni rohana, sai dihalungunhon do masuhanna bagas ni Jahowa. Mansai ringkot do hajongjongan ni bagas joro di halak Israel, i ma sada tanda hataridaan manang identitas ni bangso i gabe sada bangso. Uju si David gabe raja, dihasiholi rohana do naeng pajongjongkon bagas joro ni Jahowa. Alai ndang dipaloas Jahowa ibana mangulahon i. Boi tabereng di 1 Kronika bindu 28 ayat 1 sahat tu 3. Alai ndada bagas joro na marhite godung na didok ni si David di turpuk jamita on. Taringot tu bagas ni Jahowa surgo i do na nidokna. Alai na porlu tong ita lapati dison digombarhon si David do di ayat 6 on, ianggo Jahowa na gabe suhut bolon manang bolahan amak di ulaon las ni roha manang olopolop, songon naung dihatindangkon ni si David di ayat 5 di turpuk on. Parsaoranna dohot Jahowa Debata i ma na sai tongtong dihalungunhon ibana. Mian di bagas ni Jahowa, i ma mian di pangondihonon jala di pangaramotion ni Jahowa. Disi ma tarida parsaoran ni parmahan dohot na pinarmahanna. Tarida do i sian na dihalungunhon ni si David do patik dohot hata ni Jahowa na binegena sian angka malim na marhobas di undungundung na badia i, manang tabernakel lapatanna kemah suci. Huria ni Tuhanta, marhite turpuk jamita on, nunga dipabotohon tu hita tangkas paboa Jahowa do parmahan na denggan. Alai turpuk jamita on ndang na mandok molo halak na porsea na so jadi be mangadopi sitaonon, parungkilon dohot ragam ni angka pangarupaon ni portibi on di ngoluna. Dung tarpillit si David gabe raja, jala dung sahat tu si Saul barita i, i ma na ginantihon ni si David ibana. Mabiar situtu do si David di pangaleleon ni si Saul tu ibana. Pola do ingkon naeng agoon na hosa ni si David. Na mangihut muse ragam do haulion na pinatuduhon ni sibolis tu si David marhite si Betseba. Na mambaen si David lupa ise do dirina jala ise do Jahowa di dirina. Tu hita bereng di Psalmen 51, songon dia panolsolion ni si David di saluhutna i. Ragam angka na masa naung dibolus ni si David di parngoluanna, na boi mambaen ibana ganggu tu Jahowa Debata na niendehonna i. Alai talu do saluhutna i marhite hagogoon di sipanganon partondion dohot panarihonon ni Jahowa di ngoluna. Sahat ro di na laho mate pe ibana, ndang gabe marsirang jala mandao ibana sian punguan birubiru ni Jahowa Debata. Jala tangkas ma taboto, ndang hea birubiru umbotoan taringot jampalan sian parmahanna, jala na gabe parmahan mangoloi hagiot ni na pinarmahanna. Songon i do nang ngolunta na so boi jala na so adong hita umbotoan taringot dia do na rumingkot di ngolunta be sian Jahowa na manompa jala na manarihon hita. Jala na so jadi saguru tu sangkap manang hisap ni jolma Jahowa mangula. Molo Jahowa do parmahanta, na marlapatan na gabe hita do unduk jala mardalan dompak tu dia parmahan i mardalan manang mangalangka. Tarida ma disi paboa na marsigantung do hita tu Jahowa na gabe parmahanta, jala Jesus Kristus sandiri mandok na Ibana do parmahan na denggan. Boi tabereng di Johannes 10 ayat 11, na gabe sihangoluhononta di parngoluanta be, jumpang ma di hita angka ragam habasaon dohot asi ni roha ni Jahowa di ngolunta na gabe gogo di hita mangadopi ragam na masa di portibi on. Songon dia pe panosak ni portibi on dohot haulion na dipatuduhon portibi on tu hita, unang ma gabe tatadingkon parsaoranta dohot Jahowa Debatanta i marhitehite Jesus Kristus, naung mate jala hehe muse, jala marhite i masuhanta ma inganan hasonangan i. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, mauliate hupasahat rohanami, nunga hutangihon hami be hatam di bagasan tingki on. Ho do ale Jahowa parmahan na denggan, na umbotoan na rumingkot di tongatonga ni ngolunami. Sai sarihon hami Tuhan, hombar tu lomo ni roham. Parmahani hami Tuhan, asa manongtong hami mardalan di dalan lomo ni roham. Sai sesa ma Tuhan angka dosa pangalaosionnami, holan mangasahon Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Syalom.